Сүлүкүттэр таҕыстахтарына тархалаан киирэн барааччылар дии. Ити атаҕас чыһыла? Ити хетте чыһыла. Седьмого? Ну, я не знаю. Рождество, наверное, или как? Хетте чыһылаттан буолбатах. Ой, олох билбэтим чэхэт. Тор обычно хетте чыһылаттым. Оны үстен. Билбэтим. Хантан истибитий? Аты бары никилерди. Он тоғысын олықтаатыр. Тоғым тияныңыз? Таҥха он тоғысаах оннары. Кырдьык соҕус таҥханы билиэхин баара булхана 14-тэн саҕалыын тоҕо диэтэргэ 14 чыһылаттан быдан күүстээх хөлүкүттэр тахаллар. Эн билгэнээччигин дуу? Хоо. Хоо. Итэҕэйбэккин? Итэҕэйбэппин диэн мутах. Просто билбэт тугум. Ханна таҥкалааччым. Бириэмэ да ох, үлэ көмө постоянно. Когда сырыбединээччигит? Кинигэ сүрдээччибит, онно инни үрдэ жуппут билде. Төһө сөптөөҕү итэҕэйэҕит дуу? Аха, итэҕэйбитим инни үрдэргэ. Ото оҕо сылдьан билгэлэнэн бөҕө буо. Оттон били туата бүлүүһэ сүүрдэр ийэ этибит. Таһдьаата хамбарангын хаһытыахтааххын. Мин аналым ханна баарый диэн, аны ыт ханан үрэр даҕаны оччо төһө чугаһын билиэххин сөп диэн. Билгэлэммитин? Билгэлэнэр сылай. Атын ыт үрбэт этэ ол ата ыраах баар этэ дии санаабытым.